Ariba e website di DIM, di impuesto.aw, tambe tin un calculacion, un calculator, di cual ora einan bo por hinca bo entrada fiscal. Ehempel cu nos tin cu nan ta tuma uno di 42 mil florin pa luna, pues esaki ta, perdon, perdon, pa aña, sorry, 42 mil florin pa aña, esaki ta un salario di 3.500 pa luna. Esaki ora nan ta bay bira cu na 2022 un hende cu ta gana 3.500 tabata paga es riba suma di impuesto 1.576 florin pa aña. Esaki ora nan nos ta wak cu den 2023 e suma di impuesto lo bira 1.200 florin. Pues e persona aki lo bay keda cu 376 mil florin. Perdon, 376 florin, ta locual ora nan e ta bay gana, bay paga menos na locual cu ta belasting. Pues door di e cambionan cu nos ta introduci aki nan, e ora e lo bay paga menos. Dus e intencion ta un grupo grandi na nos pais e ora nan ta bay paga menos, paso tur e tarifanan a wordo baha, cu locual cu ta bira e 2% aki nan. Si nos sigui, den e proximo tabel nos por mira ora nan bo por wak na banda cual ta locual ta bo entrada y aki nan ta indica tambe kico tabata e peso di belasting den e aña 20 21 y compara cu kico e ta bay bira, kico e peso ta bay bira e ora e nan ora hasi e cambionan aki nan, dus di 2023. Y bo por wak, por ehempel, un hende cu ta gana pa aña 84 mil florin of un hende cu ta gana 60 mil florin pa aña, bo ta wak e ora e nan cu nan ta ricibi e ora un con ta bisa, un bahada di peso di belasting di 1.2%. Pues esunnan cu mas lo bay manera bisa beneficia, ta esnan cu tin un salario entre 60 mil, 60 mil y 84 mil florin, nan ta bay mas dilanti. Claramente esunnan mas ariba, dus di cifranan, caminda cu bo ta wak cu tin e ora nan e salarionan mas chikito, nan tambe ta bay dilanti, pero porcentahemente e ta un tiki, e ta menos, pero esey tambe ta paso cu nan tambe ta paga menos na belasting. Esunnan mas abou ta paga mas, pero asina mes bo ta wak e ora nan sigur pa locual ta clase media, esaki ta yuda nan e ora nan pa e peso baha pa locual cu ta e belasting ariba nan. Y mas cu claro, esunnan cu ta gana mas di 200 mil pa aña, pues ta salarionan basta grandi, basta halto, esey nan e ora e nan claramente nan tambe ta ricibi manera ta bisa e rebaho, pero bo tin cu wak e ora nan nan ta cay ora nan den schijf caminda cu ja, nan ta paga mas belasting. E esunnan cu e schoudernan mas hancho, claramente den nos sistema, ta esunnan cu ta carga mas.